Hola, buenas. Mi nombre es Itzel Cárdenas y estoy inscrita en la materia de ecología. A continuación les voy a desarrollar el tema del ecosistema de bosque húmedo. Este bosque húmedo está localizado en Amecameca. El bosque es uno de los grandes bosques de la zona oriente, colindando con Puebla, y a su vez entre ellos se encuentra el volcán Popocatépetl e Iztaccíhuatl. Amecameca es un municipio del Estado de México localizado en la zona oriente. Los principales factores bióticos del ecosistema son: en la flora encontramos quelites, quintoniles, cuauquelites, perritos, hongos, xochilios, sanjuaneros, membrillos, paragüitas, soleros y zocoyoles, entre otros. Los principales árboles que encontramos en el bosque son ciprés, pinos, oyamel, cedro, encino, algunos matorrales y eriales. Las principales hierbas son gordolobo, epazote de zorrillo, estafiate, carbonera, árnica, cardosanto y otros más, además de algunas más hierbas medicinales y flores silvestres. La fauna de la región es muy variada, ya que podemos encontrar teporingos, musarañas, conejos, liebres, ardillas, coyotes y armadillos. Los principales reptiles que están presentes son la víbora de cascabel, lagartijas y ticincoyotes. Las principales aves de la región son gavilancillos, águilas, correcaminos, codornices, calandrias, gorriones, azulejos, tórtolas, cocotitos y chillones, entre otros más. En la parte de los insectos encontramos arañas capulina, arañas tigre, arañas catarinas, mosquitos, gusanos y alacranes. Los factores abióticos que están presentes en la zona es que el suelo de la región se conforma principalmente por ceniza volcánica y pómez. El declive occidental del Iztaccíhuatl se divide en cuatro: litosoles, andosoles, cambiosoles y fluviosoles. Amecameca se encuentra a una altura de 2.420 metros sobre el nivel del mar. Cuenta con un clima templado subhúmedo. Las lluvias se presentan de mayo a octubre y la precipitación anual es de 935.6 milímetros. Las leyes de la termodinámica en el ecosistema. La primera ley nos dice que la energía no se puede crear ni destruir, solo será transformada o transferida. En el caso del bosque de Amecameca, la principal energía que se encuentra es la energía geotérmica que deriva de los volcanes. Esta energía la podríamos utilizar en una planta de luz, pero Amecameca no cuenta con este tipo de tecnología. Además, la energía del volcán libera azufre, CO2, vapores de agua, entre otros, los cuales son factores importantes que permiten que el ecosistema se desarrolle. La segunda ley de la termodinámica. En esta aparece el término de entropía. Este es el grado de desorden que va a existir en un sistema. Sin embargo, cuando el sistema llegue a un punto de equilibrio, la entropía tenderá a desaparecer. En Amecameca, la entropía es constante cuando los volcanes, principalmente el Popocatépetl, presenta actividad con la expulsión de material incandescente, de cenizas, de vapor de agua, CO2, entre otros. Sin embargo, todas estas exhalaciones eh, dañan a las comunidades y así como a la fauna, y provocando continencia ambiental y daños a la salud. Pero todo esto permite que el suelo sea adecuado para el crecimiento de la flora que ya mencionamos y para que las especies de fauna puedan reproducirse en este ecosistema. Es aquí donde se encuentra el punto de equilibrio de la segunda ley de la termodinámica. Muchas gracias. A continuación dejo las referencias.